Ruel Ronghang aphan pangthek thekthe atum amethang jongjong ahem konglong along apran armu tekangdet. Kedamtang Therepo niphai 24 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kakojan Karbi Anglong lapen Assam adui ahoi along pangthek thekthe atum thangnat adai avepin abangphu Ruel Ronghang kopi koson pen lone alangli methang ahem konglong along apran armu tekangdet. Non apor lapuson akai si nangmandet tanglo. Marat mareng api aphan detle kaphere nangji pu kali. Monit hijan angbong kachephere meme akai ason nangmandet. Tangte nangli neli kosonsi ekai along kereng thekji. Lasonsi ilitum akorte Ruel Ronghang alangli ta kopi koson pen lone bangso apirthe pen che-o pon nangkoklo. Lason apor haladak kedo hamphang asong kedo-an atum chelangpetsi Ruel Ronghang apran kedam apharman justice long nangji pura hangtaram pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum aning po. Itum aphan itum Karbi amonit. Ne korte aphan nongne. Ave thok thok lulu de mati lotlo. Pulo pote itum Duarbagori arat atum dojoi ma? Dojoi ma? Itum lake akangsai mesen lo nangji. Nangji. We want justice. Justice. Itum Karbi arat kachingthur pipon lang un-e. Dei, kalima. Dei, non kachingthurlo. Choi si kachingthur ahut apran dam nangkoklo. We want justice! Justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Itum Karbi arat atum dojoi nangne, kalima na. Nong ben itum ning pungpik alo. Itum Kakojan arat atum ning dupek nangji. We want justice. Pon apor si la alangli hem pen nangbar lonte. Neli hem pen nangkebar apor lang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklem de, kopi tong kedam de itum chinidunde. Mon sitame alangli non hem nangkechirui aporlo. Itum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok nelitum chinine. Bonsitame nelitum ning duklo, nelitum dukpiklo. Nelitum kepholok adim ke Assam mate Karbi Anglong lo? Lake Assam, Assam, Assam. Assam kali, Golaghat district. Golaghat district si puri lang, nelitum Karbi Anglong abang puri. Ante nangtum kahonde ke komat lo? Ilitum Karbi monit ma mate bang akhai si pati. Nelitum kahonde ke abang ke non ma ke nelitum pu thekthek. Pi pu ma nelitum Karbi aphan ta nelitum honde thekthe, ma ante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche, kalima kalang la. Majok le klem sita lake chokche. Chi, inut amonit, non itum Karbi arat kachingthur apor ahut, jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu apran kacharmut pulo pute, kopusonsi itum Karbi arat atum angsong karludun lang. Kalima lang rat atum. Asap sap pen itum kachingthurdun anta kachelang sele. Nelitum bang akhai aphan non mat ke nelitum bang akhai aphan lapu de. Postmortem koripo, ladak atum investigation, police atum kori, eta philo pute itum klangpo dak. La klanglo pute itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachepathi ma, ma ante Karbi akhai ka bang aso pensi kachepathi ma labang ke itum chinipo. Bonsitame, pinong ve apor, nelitum Karbi arat, Karbi akhai atum, laso justice longle tiktak nongve, ne korte Rover aphan apran karmut, laso justice ma nelitum longle tiktak, kangsai longle tiktak, nelitum Kakojan havar asor, nelitum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori havar kedo-an akorte ingjir atum tame nelitum labang ke dojoije. Itum longve kangji. Lasi ne pupo. Asomar atum ahem asor atum ko-an dolo? Asomar bang ko-an lo? Asomar bang. Asomar inut vet lang, bihek lang. Asapso vet lang. Asapso ningkan pho mane jong. Asapso vet lang. Asapso ya non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Te nangli ahin pen pilo pu ye? Lalo neli ahin pen ta, athe nelitum akorte Rover Ronghang, alangli chingki ra chingki mepik. Dak Kakojan pen ta hedi non kethe mi ave atum aphan alang ingthurpik, football khela pon an rat pon. Kalang, kalang, rapik. Lason ghotona kephok ke nelitum sitame Kakojan arat sitame itum ning oipik anlo. Lasi nelitum Kakojan arat pu alam kalilo, itum Duarbagori. Date dak non pini ke Kakojan si pholo. Mo arni kaprek ha kaprek adim ta pota hai pu. Lasi itum Karbi hian pute cherap nangpo non abang ke. Mane dak dak pu chipu nangnelo. Lasi laso kangsai ke itum ahokpet kangsai longvek nangpo pu abang lo. Lasi nangli ahin pen pilo pupo? Neli ahin pen lo la Rowel pen ke nelitum ha bihek pensi chelang rappelo, school dun rappelo. Ningve lason abang ke nelitum ta ning dukpiklo. Lason abang ke majok le klem ta ahok akangsai long nangji pulo nelitum abang ke piningve apor abang ke. Lasi te ningve first apor nangle cheng abang konat police station abang nangle cheng ke? La abang ke Bokakhat police station, athema ta ke Golaghat district mati. Amatsi Bokakhat pensi first abang aphrang non dolom re bakon abang thule aphi abang ke. Lasi nelitum abang ke Kakojan arat abang nelitum ke border arai si do, border si do. Lasi lason abang ke nelitum ta mo aphi abang ke lason abang phopida nangji pu jalo. Lasi kadokave ta Duarbagori arat atum ta nangchetongdun nangpo nelitum border kedo atum abang ke. Non lason kephok abang mo aphi abang lason plang pede nangpo. Non nelitum kadokave phere meme lo mati yo border. Non Karbi Anglong pen non dak ke itum tebok hel non lason non apor vepin lang yo non lam ghonta isi apor mo lason kesung kephok pute. Nelitum ta phere meme lo, lasi kadokave Duarbagori arat atum ta nang labang nangcherapdun nangpo. Lasi labang ke komatsi keklem abang ke ahok kangsai longvek nangji pusi nelitum abang ke piningve apor abang ke nelitum abang ke puthip lo labang ke. Hala, hala. লগত গাঁৱত যে ঘটনা হৈ আছিলে, অকণমান আপোনাক কি ক'ব বিচাৰিছে? আচ্ছা, গাঁও বুলি নহয়, এই কাৰ্বি আংলং আৰু এইটো কাকচাং যিটো, আমি সবে ভাই বন্ধু হিচাপে থাকোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আৰু ঘটনা এটা ঘটিছে, আমাৰ ডেকা ল'ৰা এটা, আমাৰে ভাই এটা, আজি ঘটনা এটা হৈছে, মাৰ্ডাৰ হৈছে তেওঁৰ। আমি প্ৰশাসনক বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দোষীক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ত কৰিব লাগে, অন্যথা আমি ইয়াৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আমি কাৰ্বি ভাইসকলে আৰু ইয়াত লোকেল যিখিনি কাকচাঙৰ নিবাসী আছে, তেওঁলোকে আমি বিশেষ ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ সেই যুৱকজনৰ মই ভালকৈ চিনি পাওঁ, তেওঁৰ লগত মই খেল খেলি, ফুটবলৰ পৰা ধৰি, ক্ৰিকেটৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল তেওঁৰ লগত খেলিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ এটা মতামত তেওঁলোকৰ আদান প্ৰদান আমাৰ লগত আছিলে। দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এটা গাভৰু ডেকা ল'ৰাক এনেকা হত্যা কৰা হৈছে, আমি কেতিয়াও এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ লগত সদায় আছোঁ আৰু চিৰজীৱন থাকিম। আৰু ইয়াৰ ওপৰত যদি কিবা ন্যায়িক যদি কিবা আন্দোলনো গঢ়ি তুলিবলগীয়া হয়, আমি সকলো আমাৰ আপোনালোকৰ লগত সদায় একলগ হৈ থাকিম। আচ্ছা, আছাম আৰু কাৰ্বি আংলং আপোনাৰ লগত কিবা এটা হৈছিল নেকি? হোৱা নাই, নাই, নহয়? এইখিনি কথা নহয়। মই আচলতে আপোনালোকেও বিশেষভাৱে জানে, ইয়াত এটা ৰমৰমীয়া এটা অবৈধভাৱে এটা ব্যৱসায় চলি থাকে, কাঠৰ পৰা ধৰি বাঁহৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত যি ধৰণে ৰোধ কৰিব লাগিছিলে, কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন বা গোলাঘাট জিলা প্ৰশাসন সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, মই কৈছোঁ, সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, যাৰ ফলত আজি এটা ডেকা ল'ৰা আজি আমি হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যাৰ ফলত আজি আমি এটা ডেকা ল'ৰা হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছে। এই কাকচাং আৰু কাকজাঙৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা এটা ব্যৱসায়, কোনোবা এজনে এইটো হত্যা কৰি গৈছে। আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ন্যায়িক তদন্ত হ'ব লাগিব আৰু যোনে দুষ্কৃতিকাৰী হয়, তেওঁক ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই তেওঁক মানে ফাঁচী, আমি ফাঁচী তেওঁক দিব লাগিব বুলি আমি কাকচাং, কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাটবাসী ৰাইজে আমি এটা দাবী জনাইছোঁ যে যিজনে দুষ্কৃতিকাৰী তেওঁক ফাঁচী হ'ব লাগিব। আচ্ছা, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আপোনালোকক কি ক'ব বিচাৰিছে? আমি অসম চৰকাৰক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, যে এই ল'ৰাটো এটা সাধাৰণ ল'ৰা এটা আছিলে, তেওঁক জাষ্টিচ লাগে, তেওঁক ন্যায় দিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰশাসনে ইয়াৰ চোকা দৃষ্টি ৰাখি পেলাই, ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই যিজন দোষী, তেওঁ দোষীক কিন্তু ফাঁচী দিব লাগিব, আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। কিমান টাইমৰ হয়, তেওঁ মানে হত্যা কৰাটো? আমি এটা জইণ্টলি কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আছে, ৰাইজ আছে, আমি জইণ্টলি এটা শীঘ্ৰে এটা আলোচনা বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ দুয়ো পক্ষৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি, আলোচনা কৰাৰ পিছত সেই বিষয়টো বস্তুত স্পষ্ট